Et si ta musique était si belle qu'elle pouvait attendrir même la mort? Voici l'histoire d'Orphée, le poète et musicien dont l'amour fut si puissant qu'il osa descendre vivant aux enfers. Orphée était le fils de Calliope, muse de la poésie, et du roi Euagre de Thrace. Dès l'enfance, il reçut un don divin. Apollon, dieu de la musique, lui offrit sa première lyre. Et quand Orphée en jouait, les bêtes s'approchaient, les arbres s'inclinaient, les rivières ralentissaient leur cours. Son art était si pur qu'il apaisait les hommes comme les dieux. Un jour, Orphée rencontra Eurydice, une nymphe douce et radieuse. Ils s'aimèrent d'un amour absolu. Mais le jour de leurs noces, le destin les frappa. Eurydice, fuyant Aristée, fils d'Apollon et de la nymphe Cyrène, qui tentait de la séduire, posa le pied sur un serpent caché dans l'herbe. Le reptile la mordit au talon, et en un instant, la vie la quitta. Fou de douleur, Orphée prit sa lyre et décida de la suivre, jusque dans le royaume des morts. Guidé par l'amour, il marcha jusqu'aux portes du Styx. Le passeur Charon refusa d'abord de le laisser passer, mais Orphée joua, et même le cœur du vieil homme s'adoucit. Il lui fit traverser le fleuve. Puis vint Cerbère, le chien à 3 têtes. Un rugissement. Orphée joua encore, et le monstre s'endormit, bercé par sa musique. Devant Hadès et Perséphone, souverains des morts, Orphée chanta son amour et sa peine. Les ombres s'immobilisèrent, les furies elles-mêmes cessèrent de hurler. Perséphone pleura. Alors Hadès accepta. Eurydice pourrait retourner à la lumière, à une seule condition. Orphée ne devra pas se retourner avant d'avoir quitté les enfers. Orphée marcha, guidé par la lumière du jour. Derrière lui, il sentait la présence d'Eurydice, mais il ne pouvait ni la voir, ni l'entendre. À quelques pas de la sortie, le doute le rongea, et il se retourna. Leurs regards se croisèrent une dernière fois. Puis elle disparut, à jamais. Orphée avait ému les dieux, apaisé les enfers, mais perdu son amour pour un seul regard. Un amour si fort qu'il résonne encore dans le silence des ombres.